Poctivo jesť. Počkaj, daj. Nedám mi to. Koko, daj to sem do piše, ja som hladný. Ty koko. Daj mi chleba. Koko, daj, tu máš chleba. Tu máš chleba, daj to sem, tu máš chleba do piče, žer chleba, ty kokos. Daj to sem do piče. Do piče. Daj to chleba. Daj mi to chleba. Daj mi to chleba. Daj aj mne. Kokos. Daj mi chleba. A ja Do piče. Škôrka, chceš škôrku. Počkaj, jak to ide? Chlapci, a máte hanbu na 200 rokov. Daj mi to chleba. Nahráva... Škôrka, kapusno. Poď si zopiši. Ja to dajem. To si už jednotý. Nerob. Lebo to má jesť. Toto celý som mokrý do piči. Od kapusnici. Počka, musím sa utrieť. Poď do piči, Robo. Ja mám aj nohu zhorenú do piči. Počka, potrebujem tresta. Poď si do piči. Cháďte do piči. Celá za piči. Do piči, kapor. A ja tiež. Tak poďme hore. Poďme hore a chod do piči. Neoblievaj nás kapusnicou.